Anhte shawng nnan e yawng hpe kabu gara hkying aten shakram ai hku re. Mungga ga baw hpe e, wenyi sak hkrung lam hta n-gun shaja ga, ngu nna jaw da ai hku re. Hpa majaw nga yang, anhte wenyi n-gun n ja yang gaw, shut ai re chye tim, tinang n dang hkam wa jang, myit hkam sha lam kaw machyu mat wa jang, numshe shang chye wa i, dai majaw, dai ni gaw anhte wenyi n-gun shaja na lam, ngai ma ndai mungga hpe hkyen ai shaloi, grai, gara hku ngu na, ndai nawku jawng kaw e sa du nga laman sha gaw, hpung masha ni grai myit pyaw hkra, i, grai myit hta hpa n ra zawn nga hkam sha mat hkra, tsun mayu ai i. Rai timung, ngai, o, lai sai ten hta e, anhte a sara, ndai grai nai mungga htawn ai hta, grai chye tsun ai i, sara ya lai shu kaw naw nga ai. Shi a mungga madat na dai kaw sa maw wenyi shung ai zawn nga hkra i, manu mana myit pyaw tim, kaw shinggan de du wa shaloi, tinang a tatut gaw dai n rai taw nga i. Dan jang, ndai nawku jawng kata kaw sha dai sa myit hkaw tsun ai hpe myit n dik taw na, dai hpe myit pyaw taw na, shinggan de tinang bai hkawm sa wa shaloi gaw, tinang a sak hkrung hkawm sa lam hte kaga ga rai taw ai zawn re i, hkam sha. Dai ni ngai ma dai myit dai i, aw, ya ndai hkying ten hta gaw anhte grai i, myit hta n pyaw, myt n-un ai, myit n gut ai, hkum hkra yawng hkam sha taw ai hkying aten re i, anhte sai taw sai chyen ni a marang ai re. Dai hpe sha gaw, nawku jawng kaw du sha gaw, dai malap kau hkra re baw, hkaw mayu rai nga. Rai timung, dai wa nau n jaw taw nga i. Dai re majaw gaw, ya, kaja wa, anhte hkrum nga ai tatut, anhte byin nga ai, anhte hkrum katut nga ai kaw e, anhte n-gun shaja i, wenyi n-gun shaja na gara hku sa na, ngu ai i. Dai re ngu na tsun mayu ai. Shawng nnan chyum mungga langai hpe hti na nngai. Galati laika daw kaba 5 kaji 22 hpe hti na nngai. Wenyi a asi chyawm gaw, tsawra ai, kabu gara ai, ngwipyaw ai, myit galu kaba ai, matsan dum ai, mai kaja ai, kangka ai, myit nem ai hte tinang myit hpe hkang lu ai rai nga ai. Dai lam hte hpe hkum lu na tara mi n nga ai. E, dai Galati hpung masha ni hpe shagun dat ai laika re i, kasa Pawlu shagun dat ai lam re. Ndai kaw yu ai shaloi asan sha re i. Dai ni ndai gaw, dai ni anhte wenyi sak hkrung lam hta n-gun shaja ga nga shaloi, dai ni anhte Hkristan tai sai ni, kamsham sai ni gaw hpa re ta i, chyoi pra ai wenyi hte sak hkrung ai ni re. Tsun ga nga jang, anhte myu sha ni a lam hpe mayu ga nga jang, anhte gaw ya dai ni na ahkying ten hta gaw, moi na hte n bung ai. Moi, moi ngu pyi naw, anhte dum ai ten na myu sha ni hte dai ni na myu sha ni n bung ai i. Ya dai ni gaw anhte ndai Karai Kasang a mungga hpe lu la ai, shaning 50 ning hte i, rai sai. Dai re ai majaw gaw, anhte a sak hkrung lam ninggam gaw, ninggam mi tsaw mat sai, ngu ai hpe, dai ni anhte myit dum da ra ai hku re i. Tengman ai lam hta mahtang wenyi n-gun shaja nna, gwi gwi tsap na, gwi gwi tsun na, gwi gwi galaw na, ngu ai de rai sai, ngu ai hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni ndai Galati laika daw kaba 5 kaji 22 hta yu ai shaloi gaw, dai ni Hkristan ni a, dai ni anhte wenyi hta n-gun shaja ai, wenyi hta sak hkrung ai ngu gaw, wenyi a asi ngu ai gaw, hpa re ta nga shaloi, Hkristan ni a mai kaja ai arawn alai, arawn alai gaw, wenyi a lam woi awn ai lam, matsun madun ai a marang e tu kaba wa ai asi re, dai asi re. Bai na, hkum shan a magam bungli hte hpa n seng ai, ndai, dai ni anhte mungkan a lam hkum shan a magam bungli hte gaw n seng ai, ngu ai hpe, ndai kaw mu lu ai hku re. Bai na anhte ndai, dai Galati laika hta e anhte htaw shawng daw hta yu ai shaloi, grai e, mungkan hte seng ai wenyi n-gun n ja ai, mungkan hte seng ai, dai ni anhte wenyi a asi ngu ai, sak hkrung hkawm sa lam hte shai ai lam hpe ka da ai hpe mu lu ai i. Dai gaw ka da shaloi, hpye ai amu i, hpye ai amu ngu gaw matsat shabat re i, bai na n san n seng ai i, kaga, Karai Kasang a malai e, manu n dan ai ndai gawng u sumla hpe e manu shadan ai zawn re i, amyu myu e ndai ni hpe n dawng n yawt ai, manang wa, galu kaba wa hpe e, n chyu n dawng re i, n dawng n yawt ai, shai wa baw, bra wa baw, ndai ni n galaw ai, dai ni galaw gaw ndai, dai ni anhte wenyi hte sak hkrung hkawm sa lam hta nhtan shai ai ngu ai hpe, kasa Pawlu tsun nga le i. Dai ni anhte a myu sha ni gaw kaning re kaw wa tsam nga sa ta i? Ndai hpe myit yu shaloi ya, anhte asan sha re i? Anhte gaw kahkyin ga i, gumdin ga, arau nga ga, arau pra ga i, shada matsan tum hkat ga, shada pawn ba hkat ga ngu ai ninggam mi tsaw ai ninggam gaw anhte du taw sai re i? Ndai ninggam gaw anhte nga taw sai re. Dai majaw, ndai ninggam kaw na n mai shayawm ai ngu ai, dai ni anhte a ndai makam maga hku yu jang, ndai re i? Ndai hku na tsap ai shaloi, grai anhte hkrum na mahkrum madup grai law ai i, grai law ai. Ndai hpe mu lu ai hku re i? Ndai ndan re mu lu ai shaloi ya, ndai kaw yu ga, anhte Mahte laika daw kaba 22, 38 hta yu ai shaloi, anhte Getsemane kata na, Madu Yesu nan hkrum hkra lam, i, shi myit hkra gade yawn hkrum ai lam, wenyi nan yawn nga lam, i, ndai kaw e tsun nga re, i, Chyum mungga hpe hti na nngai. Dai rai nna, shi shanhte hpe, nye a myit masin ni, nye a myit masin si hkra yawn hkyen kaba hkrum nga li ai, ngai hte rau a maja nga na, nang e naw nga nga mu, ngu mu ai, i. Ndai hpe yu ai shaloi, Madu Yesu wenyi n-gun shaja ai, wenyi n-gun shaja na, shi galaw ra na magam bungli, shi hkrum kadup na, ndai zingri zingret ai lam i, shi chye taw nga i, rai timung, shi ndai Getsemane kaw kyu hpyi ai, shi a sape ni hpe shi tsun ai i, nye a myit masin ni i, si hkra yawn nga ai i, shi a wenyi yawn hkrum ai lam, shi hkrum kadup nga lam i, dai majaw, a maja nga mu, a maja nga na matu nang e naw nga mu, i, shi kyu wa hpyi ai i, kyu hpyi ai shaloi mung, ndai gawm ngai kaw na mai yang shalai kau ya rit i, rai tim, ngai ra ai hku n re, Karai Kasang ra ai hku rai u ga, nga na tsun ai lam hpe mu lu ai hku re i. Dai majaw, dai ni anhte wenyi hta e kamsham sai, i, Hkristan tai sai nga hte nawku jawng kaw tsun ai hte mahkra dai kaw pyaw nawng i, galoi mung wenyi she rai na i, pyaw taw, myit dik taw, hpa n ra sai ngu ai n re hpe ya, Madu Yesu nan ndai kaw e, anhte hpe i, kasi tai nga re i, kasi matun nga re. Dai majaw ya dai ni anhte hkrum hkra lam, dai ni anhte hta byin nga lam, ndai gaw hpa baw re ta i? Anhte hpa majaw, anhte mahtang gaw ninggam mi tsaw ai kaw, i, wenyi sak hkrung hkawm sa lam ngu ai kaw, hkawm nga sai amyu sha ni anhte rai nga ai i? Ndai kaw na n kam shayawm ai i, wenyi hte hkawm sa i, wenyi n-gun ja ai ngu ai ninggam kaw na yu yu i, yu yu mungkan de i, n dawng n yawt ai i, hka wa bra wa ai, n ju n dawng re, tinang hkrai nga ai myit masin ni anhte dai n rawng sai i. ninggam mi tsaw mat sai amyu rai sai. Dai majaw gaw, dai ni anhte a hkrum hkra lam gaw, anhte myit daw na n re ai, myit daw hpa lam n re ngu ai, i, ndai hpe e mu lu ai, i. Bai na, ndai gaw anhte Shakawn Kungdawn Shakawn Kungdawn laika kaw yu ai shaloi, Dawi a lam i, Dawi a mahkawn ga ni hta yu ai shaloi, hpabaw re ta i, hpabaw ni law malawng mu a ta nga shaloi, wenyi ngu gaw, anhte a sak hkrung hkawm sa na n-gun i, wenyi n-gun galoi mung hkam la ra i, jat la ra ai, ngu ai hpe mu lu ai i. Bai nna, wenyi, ndai chyoi pra ai wenyi a shading sharai ai lam hpe anhte galoi mung hkam la ra ai ngu ai hpe mu lu ai. Wenyi a lam woi matun hta anhte sharawng awng ra ai. Dai sharawng awng ngu hta, pyaw na, hpa n tsang ra na, hpa, ndai, hpa ngu na, hpa hkrit ra, hpa tsang ra i, n ra na, sharawng awng ai n re. Kaning re gaw tim wenyi lam tsun ai, ndai jaw sai nga hte, ndai gaw anhte sharawng awng ai hte sa na matu. Bai na, gwi gwi sa na matu i, magrau grang ai hte sa na matu. Ndai Dawi a Shakawn Kungdawn laika hta, Dawi a mahkawn ga ni hta mu lu ai i. Hpa majaw nga, Dawi gaw ndai ni hpe hpa majaw re ta nga yang, shi hkrum hkra wa hpe dai ni anhte bai myit yu ai shaloi, Dawi a labau hpe yu ai shaloi, shi gaw grai myit mada shara n nga sai lam ni hpe shi hkrum ai. Asak shim lum lam n nga ai hpe shi hkrum ai, yak hkak amyu myu hpe shi hkrum ai, hpyen kaba lahkawng a lapran e shi matep nna i, kaning n chyum rai nna, sak hkrung ra aten ni hkrum ai i, chyoi chyum chyoi rang re, sak hkrung hkawm sa lam re i. Rai tim, shi ndai kaw e wenyi sak hkrung lam hta shi shayawm na n hkawm ai i. Daram du hkra re ta nga, shi hpe sa sat ai wa na, ndai lawai i, npa lawai hpe sa gadoi la ai i, mai galaw kau sai rai timung, n galaw ai sha, shi dai hpe sa gadoi la ai, hpyen wa hpe matu ndai, ngai nang hpe kam yang mai galaw sai i, rai timung ngai n galaw, ndai Karai Kasang n ra n kam mu ni i, ndai hku na galaw ai re i. Dai majaw ya, ndai gaw, Dawi tsun ai lam hpe yu ai shaloi anhte, nye a myit masin hpe shi shalan shabran ya nna, shi a mying nsang a matu mara dingman ai lam hta ngai hpe lakawn wa nngai. N-gun, Karai Kasang a ndai chyoi pra ai wenyi nan shi hpe lam woi lakawn ai ngu ai hpe shi sakse hkam ai. Karai Kasang shi hpe n-gun jaw ai ngu ai hpe shi sakse hkam ai ngu ai hpe mu lu nga ai. Bai nna, Yehowa a tara ra n rawng ai rai nna, myit masin hpe shalan shabran ya ai. Yehowa a sakse tengman nga ai rai nna, myit n su ai ni hpe hpaji jaw wu ai. Chyoi pra ai wenyi, myit n su ai ni hpe hpaji jaw ai, shading sharai ai, shading sharai hkam ai, shading sharai ya ai, anhte hpe ndai hpe mu lu ai hku re. Bai nna, shing rai, nye a myit masin Yehowa hta kabu gara, kabu nga nna, shi a hkye hkrang la ai lam hta sharawng awng na li ai. Ndai Karai Kasang anhte hpe chyoi pra ai wenyi hta lam woi lakawn ai hta grai sharawng awng ai, kabu gara ai lam, sharawng awng ai lam re. Ndai ni hpe mu lu ai hku re. Bai na, anhte dai ni anhte ning re hkrum ai shaloi, grai kabu gara ai. Hpa majaw nga, anhte wo, Samuela laika hta yu ai shaloi, grai wenyi hta myit kaji karen hkrum ai lam, ndai Hana tsun da ai hpe mu lu ai hku re. Hana, shi Karai Kasang a man hta, Karai Kasang a htingnu hta kyu sa hpyi ai shaloi, o, Eli gaw shi hpe yu daw nga ai. Shi grai n-gup galem nna, n-gup galem nna kyu hpyi shaloi, Eli gaw shi hpe, ya, ndai wa, nang na sa dai hku shadu taw, shi a nsam gaw, shi a sat lawat gaw, nang e zawn rai mat ai. Hpa majaw, shi grai myit hta n pyaw ai, myit kaji karen ai, wenyi hta e yawn hkyen hkrum ai. Shaloi shi Karai Kasang kaw e sa kyu hpyi ai lam hpe anhte mu lu ai. Dai gaw hpa baw re ta nga ai shaloi, shi kasha n lu ai, Karai Kasang a ga sadi nga ai hte maren, shi kaw e ndai kasha shadang sha re n lu ai. Dai majaw shi wenyi hta yawn hpring hkrum ai shaloi shi ndai kyu hpyi ai lam hpe galaw ai hku re. Dai shaloi, Hana chyawm gaw ndai, n rai, Madu e, ngai gaw myit kaji ai numsha rai nga nngai, tsabyi n lu nngai, chyaru mung n lu nngai, wenyi hpang, wenyi, Yehowa hpang de nye a myit masin nawng jau nga nngai, i. Ndai hpe mu lu ai hku re. Eli shi hpe dai hku a tsun shaloi, n re da, i, ngai tsabyi mung n lu nngai, hpa n lu nngai, i. Ngai gaw myit kaji garen nga ai wa, wenyi hta yawn hkyen hkrum nga ai wa she, dai ngai rai nngai. Dai majaw, Yehowa kaw nye myit masin hpe nawng jau nga nngai. Ndai hpe mu lu ai hku re, i. Dai majaw, dai ni, anhte hkrum hkra nga lam mahkra hta, anhte dum nga na matu gaw, anhte gaw mungkan sak hkrung hkawm sa lam ngu ai hta, ninggam mi tsaw ai, i, wenyi sak hkrung hkawm sa lam hta anhte hkawm nga sai ni re, i. Ndai zawn rai nna, wenyi hta e sak hkrung hkawm sa nga ai ahkying aten hta, anhte hta e kaning re mung mai hkrum ai, i, yawn hkyen hkrum ai, myit pawt mayu na zawn re mai hkrum ai, i. N ju ai, i, matai htang na zawn re ai, anhte mai hkrum hkra ai, i. Maroi nni na zawn re mabyin ni anhte mai hkrum ai. Rai timung, ndai gaw tsun ai, Madu Yesu nan, i, myit masin hkumhkrang, mahkra n chyi n mu, wenyi hta e yawn hkyen hkrum ai, i. Rai timung, shi Karai Kasang ra ai hku rai u ga, shi a shawng lam hpe Karai Kasang a lata hta ap da ai lam hpe mu lu ai hku re. Dai majaw ya dai ni anhte a Karai Kasang hta e daw jau da ai lam mu lu ai. Ndai Hana mung, shi a yawn hkyen ai a marang e, Karai Kasang hpe myit masin nawng jau da nngai, nga na tsun ai hpe mu lu ai hku re. Dai majaw, myit masin hpe nawng jau na ngu hta anhte gara hku di na, i. Ya Hana, i, ndai gaw Madu Yesu tsun ai. Ndai gawm ngai kaw na shalai kau ya yu, rai timung, ngai ra ai hku n rai, nang ra ai hku rai u ga, i. Myit masin Karai Kasang kaw e nawng jau da sai lam rai sai, i. Ya ndai gaw Hana tsun ai hpe yu ga nga shaloi, na a mayam jan hpe shadang sha jaw n yang gaw, shi a kara galoi mung n doi ya ai sha, shi a prat dingsa nang Yehowa hpe ap ya na nngai, ngu nna shaka hpyi mu ai, i. Ndai gaw, ndai Hana, Samuela ngu ai kasha hpe lu na matu, shi grai ra sharawng ai lam byin lu na matu, Karai Kasang kaw e shi a myit masin ap nawng ai ngu ai hta hpa baw lawm a ta, i? Shaka ai lam lawm ai, i? Ga sadi lawm ai, Karai Kasang kaw e ga sadi tawn da lam lawm ai, i? Ma ndai a, ndai shadang sha kara ngai galoi n zen ya na, ma ndai hpe na a matu nan shi a prat mahkra hpe ap ya na, ga sadi lawm ai hku re. Dai majaw ya anhte kalang lang myit yu jang e, anhte gaw Karai Kasang kaw e grai kyu hpyi ai, grai gaw kamsham ai grai gaw re rai timung, anhte Karai Kasang e ga ndai shaka n gwi tawn ai, Karai Kasang hpe sadi n tawn ai, tinang a matu hpyi ai i. Dai ni anhte mungdan lu hkra di, anhte amyu sha ni ngwipyaw hkra, ndai mungdan na sut nhprang mahkra hpe anhte lu hprang hkra, anhte matu hkra rai nga i. Dai ni anhte hpyi ra na gaw hpa baw re ta i? Ndai mungdan lu wa jang, tsawm dik ai nang wa matu manu mana i, mying dan hkawng ai mungdan tai wa lu hkra, anhte a nga manga n-gun atsam mahkra hte anhte ap nawng na, ndai mungdan hpe anhte gaw gap na, i, nang hpe anhte ga sadi jaw ai. Ndai mungdan kaw nga ai mung shawa ni, mung shawa, ji nban amyu baw sang yawng, myit ngwi myit pyaw ai hte nga pra lu hkra, dai ni anhte amyu sha ni lit la na, kadai n nga i? Ndai, dai ni anhte a na, ninggam mi tsaw ai de, sak, ndai wenyi sak hkrung hkawm sa lam hpe n-gun shaja taw nga ahkying aten hta, Karai Kasang gaw anhte ga sadi kwi jaw na, Karai Kasang hte shaka tawn da na, dai hte hkrak chyi myu n yawn ai sha anhte lu shakut shaja na matu, anhte sak hkrung hkawm sa lu na matu gaw, dai ni anhte myu sha ni, anhte nawku hpung ni, langai hkrai a lit rai nga ai, ngu na mungga hpe hpung dim da ai hku e, hkrai chyu kaba sai.